butas ha. Okay, goods. Good shot, good shot. Tadaanan naman ito dati nung namatay. Nice one. Teka lang. Lumog yun. Anong klase? Peke? Recto. Nice one. Dapat Gilid ka. ito yun. Ito. Yan. Yun, suabe. Ang ina. May bakas pa rin ng alaala. Suya bro, suya. Yan. Yun. The drop is inviting bro. Yan. Paano sa'yo yan?